Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб кетерге излейбиз. Украинада спецоперациягъа къошулгъан аскерчи джашлагъа кёзюу-кёзюу бла гуманитар болушлукъ джиберилгенлей турады. Пхияда салыннган эсгертмеге быйыл Коммунист партияны келечилери чыгъыб, ёлген джигитлени эсгере гокка хансла салгъандыла. Гумбашы джайлыкълада Къарачай районну джаш тёлюсюню арасында бичен чалыудан конкурс ётдю. Архыз таулада Зеленчук районну джаш тёлюсю Ата джурт къазауатны эсгертмелеринде «Заоблачный фронт» деб аталгъан фестиваль къурады. Къарачай-Черкесияда Украинада бара тургъан спецоперацияны юсю бла къуралгъан оперативный штабындан билдиргенлерине кёре, мындан алда анда къазауат этген бригадагъа патриот джашларыбыз урушха керекли затланы джыйыб ары джибергендиле. Бизни республикадан Украинада спецоперацияны ишин толтура тургъан бригаданы джашларына аш-суудан сора да къазауатха керекли затланы джибергенлей турадыла. Сёз ючюн, бу джол ары бюгюнлюкде бек керекли затла: кеслери учхан дронла, джауланы аллай затларын агъызгъан аппаратла, дагъыда башха керекли бензопила, кёб затланы джибергендиле. Сегодня мы отправляем груз для новой сформировавшейся бригады. Бюгюнлюкде бара тургъан урушла алгъаракъ джыллада баргъан урушладан башхаладыла. Не ючюн десенг, не тюрлю зат да керек болуб къалады. Сора ол себебден мычхыдан, чёгючден, чюйден башлаб, кёб зат керек болса, аланы джибередиле. Сау болсунла джашла, мындан ары аскерчилеге керекли затланы тохтатмагъанлай джибергенлей турадыла. Энтда къолубуздан келгенча иерикбиз, керекли затланы айтсала, дейди Рустам. Аллыбызда кюнледе да энтда бир гуманитар болушлукъ джиберирге деб хазырланыу ишле тохтаусуз барадыла. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Валих, «Джангылыкъла». Ётген ыйыкъ кюн регионал Коммунист партияны Зеленчук районда бёлюмюню тамадасы Чотчаланы Розаны башчылыгъы бла Пхиягъа барыб, кёб тюрлю иш баджарылгъанды. Аланы юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Танг атмай джолгъа чыгъыб, 60-дан аслам адам, джол къыйын болгъанына да къарамай, Пхиягъа кёлтюрюлдюле. Баргъанланы чуруму уа былайда Уллу Ата джурт къазауатда баргъан къанлы урушлада джан бергенлеге аталгъан эсгертмеле, обелискле эски болгъанлары эди. Регионал Коммунист партияны Зеленчук районда бёлюмю былайгъа хаман келиб, тюрлю-тюрлю къурулуш, джарашдырыу ишлени этиучендиле. Бу джолда эсгертмелени тёгереклерин ариуладыла, бояулары кетген джерлерин боядыла, бир-бир эсгертме къангаланы джангыртдыла, джангы байракъ такъдыла. Андан сора митинг болду. 42-чи, 44-чю джыл былайда уллу къазауат баргъанды. Къарнашларыбыз, аталарыбыз, къайдам, бек уллу уруш баргъанды былайда, бек кёб адамыбыз ёлгенди былайда, къайдам. Ма джыл сайын келиб былайда, ма былай этиб, къайдам, эсибизге тюшюрюб, неме этиб турабыз хаман ма былай. Джюрекде, теренликде бек аман уллу ауур неме болады, былай келиб, былай къараб, эсгертмелеге, къайдам, бу немелерге, башха неме, даже Аллах джандетли этсин. Регионал Коммунист партияны Зеленчук районда бёлюмю быллай ишлени хар джыл сайын да тири бардырады. Кавказ ауушланы къоруулагъан аскерчилени эсгертмелерин да джакълагъанлай, ариулагъанлай турадыла. Бу керти иги ишди, кёрюб, джаш тёлю кесине бир оюм этер деб ышанабыз. Джанкёзланы Медина Даурова, Фатима Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Зеленчук район. Миллетибизни адетин, намысын, тилин, динин, джашау джорукъларыбызны сакълауну юсю бла Ючкекенде Къочхарланы тукъумну джыйылыуу болду. Андан бу бериуге къарагъыз. Бюгюнлюкде бизни миллетибизни джашаууна кёб тюрлю затла къошулуб, джарсыула туудурадыла. Аланы къурутур ючюн миллетибиз биригерге, биригирге кереклиси кёрюнюб турады. Алай а къалай боллукъду ол, не бла джарарыкъды? Тилибизни, динибизни тас этмезге, адетибизни, намысыбызны да тутаргъа деген акъыл бла Гитче Къарачайда Къочхарланы тукъумну джыйылыуу болду. Бери республиканы ичинде джашагъан, аны тышында Ставрополь крайда тургъанла да келиб, районда тукъум башчыны анга джууаплы болгъан адамны айырыргъа кереклисин чертдиле. Хар бир миллетде да кесини тилин сакълау, миллетине сый-махтау келтирген адетлерин джаш тёлюге берген юретиу, ангылатыу ишни да кёлтюрюу бизден, уллу тёлюден болургъа кереклисин айтды Къочхарланы Хамзат. Миллетибизни джашауунда, атламында, турмушунда, дин тутханында, намысында, затда, бу затлада кёп тюрлю къаралыры джумушла кёпдюле. Биз ол затлагъа къошулургъа керек болгъаныбыз, ол зат бюгюн атламланы ол этдиреди. Сёз ючюннге, бурундан да Къочхарланы тукъумдан алгъаракъда кёп джашларыбыз уллу юлюшлерин салгъанла. Сёз ючюн, биринчи министр деп айтайыкъ, а тюзюсюча облздравотделни биринчи тамадасы Къочхарланы Нюрчюк болгъанды. Биринчи Дикий дивизияда джюзбашы болгъан Къочхарланы Дебош болгъанды. Андан бери айлансакъ да, кёп джашларыбыз кёп юлюш сала келгендиле. Бизни немеде, бюгюнлюкде биз тукъумда миллетибизни атламында, миллетибизни джашауунда кеси юлюшюбюзню салып атларгъа излейбиз. Джыйылыуда кёп адам сёлешди. Ала бары да кесибизни кёзлерибиз бла кёре тургъанлай, керексиз джорукъла бла миллетге сый келтирген затларыбыз седиреп кетип баргъанын тохтаталмай къалыргъа башлагъанбыз, дедиле. Биз кесибизни мазхабха джыйып, къайдам, ариу халилеге тууп джаратылгъан, джангы джетген тёлюню юреталсакъ, аланы ариу халиде, къайдам, айыпсыз джашауда айыпсыз затланы этип, тукъумну да, миллетни да бетин джоймагъан, бетине тамгъа салмагъан джорукъда айланырча этилсе, къалгъан тукъумла да анга кёре бардырсала, тукъумубуз да, миллетибиз да ол заманда сыйлы боллукъду. Бюгюн былайда Къочхарланы джыйылыулары боллукъ болмаз эди, хар затыбыз да тап болса. Бюгюнлюкде заман излейди аны, тюз айтадыла сёлешгенле. Ким боллукъбуз биз, гитче миллетчик, тилибиз, адетибиз, намысыбыз да кетселе? Аны сагъышын башха тукъумлача биз да кесибизни сагъышын этип айтайыкъ соргъан кюнлеринде, дедиле. Биз, Аллах айтса, энди бир-бирибизни ангылап, бир юйдегича бир-бирибизни ангылап, кесибизни тукъумубузну миллетни ичинде достойно кёргюзтюрге керекбиз. Аллах разы болсун барыгъызгъа да, бюгюн былайгъа джер-суу атлап келип, меннге сый берип, бир-бирибизге сый берип, бир джерге джыйылып, бир оноугъа келишгенибизге. Мени бойнума бек уллу борч салыннганды, бек сыйлы борч салыннганды. Ауур борчну, Аллах айтса, мен ол борчну толтурурма. Сизни аллыгъызда уялмазча болурма. Ол бир районлада да айтханым алай эди, бюгюн да къайтарып айтайым. Ма, тукъум демейин, бир юйдегича тутсакъ бир-бирибизни, бир юйдегича, роднойлача, орусча айтыргъа, ол сагъатда джумушубуз да аллына барлыкъды. Сыйыбыз да боллукъду, къарыуубуз да боллукъду ол сагъатда. Къуру бизни тукъумну юсюнде тюл, сау миллетибизни аллында не зат джумуш этилирге керек эсе, ол бизни тукъумубузда ичинде да барды. Ма, мени аллымда чыкъгъан тамада къарнашларыбыз барын айтдыла, кёп джумуш барды. Барыгъызны да бир этип, барыгъызны да джарсыуугъуз меннге келип, мен да ол керекли адамгъа ол джарсыуну баджарырча, мени ишим олду, мен алай кёреме тукъумну ичинде. Менден тамадала да кёпдюле, менден тири джашла да кёпдюле, аны дагъыда сау болугъуз, энтда бир кере айтама. Сый бергенигизге, меннге бу борчну салгъаныгъызгъа, Аллах айтса, мен бу борчну толтурурма. Аллах айтса, тукъумубузну атын иги джаны бла айтдырырбыз. Аллах айтса, джумушун аллына бардырырбыз. Бюгюн биз Къочхарланы джыйылыуларыны юсюнден айтып бошап къоялмайбыз. Аны келир кюнледе бериулерибизде айтырыкъбыз. Алай болса да, джыйылыуда башчыгъа, тукъумгъа джууаплы Къочхарланы Расулну айырдыла. Ол да кесини программасын, эм алгъа не бла кюреширигин билдирди. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Малик, «Джангылыкъла». Заман кишиге кечмеклик бермейди, кёзюую джетгенлей адамны джашауун юзеди. Арабыздан Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы Аков Исмаил Гериевич 82-чи джылында джашаудан кетди. Аллах джандетли этсин, джатхан джери джумушакъ болсун. Ол кесини чыгъармалары бла кёрмючледе адамланы къууандырып тура эди. Чотчаланы Ахмат мындан ары хапарын айтады. Озгъан кюнледе арабыздан Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы, кёп кере Москвада, къралыбызны уллу шахарларында, тап тыш къралланы ичинде да сурат кёрмюшледе алчы орунланы алып келген белгили суратчы Аков Исмаил Гериевич 82 джылында джашаудан кетди. Аллах джандетли этсин. Ол къуру кеси болуп къалмай, аны юйдегиси, джашлары, къызлары да сурат саладыла. Гитче джашы Казбек да талай кёрмюшледе болуп, алчы орунланы алып, махтаугъа тыйыншлы болгъанды. Казбек бюгюнде да сурат салады. Герийни джашы Исмаил устаз болуп ишлеген заманында миллет айырмагъан, джаш адамланы джарыкъ дунияда ариулукъну, джашауну игилигин сабийлеге юретип тургъанды. Джашлыгъындан башлап къартлыгъына дери аны суратларында ата джуртха сюймеклиги белгили эди. Ол къайры барса да, къалайда ишлесе да, къолундан къаламын тюшюрмегенди. Иги суратчыны чыгъармалары юйюнде да сакъланмайдыла. Адамла алып кетедиле. Не ючюн десенг, ол не тюрлю темагъа да сурат сала биле эди. Сёз ючюн, сабийле, спорт, праздник, пейзаж. Аны кёп суратлары китаплагъа да басмаланнгандыла. Ол миллетине, рахатлыкъны, мамырлыкъны сюйген адамлагъа, ёсюп келген джаш тёлюге кёп тюрлю хазна къоюп кетгенди. Аллах джандетли этсин. Джатхан джери джумушакъ болсун дейбиз биз анга. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Валех, «Джангылыкъла». Бурун заманладача августну ал кюнлеринде Чалкъычыны кюнюн белгилей, Гумбашы джайлакълада къол чалкъыдан джаш адамланы арасында эришиуле болдула. Андан толуракъ бу бериуюбюзде айтабыз. Къарачай район хар джыл сайын да бардырады чалкъычыланы эришиулерин. Быйыл да ол адетге кертиликлерин таныта, мара башына саулай республиканы эм иги чалкъычыла джыйылгъандыла. 25 джаш иги биленнген чалкъылары бла эришиулени башланныгъын сакълайдыла. Быйыл бу къууанч ачыкъ болду. Ол дегенибиз, ким сюйсе, ол къошулургъа боллукъ эди. Анга шагъатлыкъ этген Нарсанадан келген чалкъычы эмда бизни бла ишлеген, джангылыкъланы бардыргъан джаш Джуккаланы Руслан болду. Хар джыл сайын биз тюрлю-тюрлю былай конкурсла этген этебиз. Атланы юсю бла этебиз, ат чапхан, ат джюрютген, бешикге салгъан тиширыула, къайдам, и ма уже ма быйыл тёртюнчю джылыбыз чалкъы чалгъан конкурсну этебиз. Къайдам, бюгюнлюкде чалкъы чалгъан унутулуб барады. Чалкъы чалгъан унутулады, къайдам, тюзюн алыб къалсакъ, отун джара билмегенле бар, кёб барла, кесигиз билесиз. Аны айтханым, бюгюн джаш адамла кёрсюнле, керти кючюн сынарыгъыз дегеннге, бюгюн бир-бирин тюерге керек тюлдю, бир-бирин къай болса чынгара керек тюлдю, ма былайгъа келди. Кючлю джаш былайда хорлады, къайдам, сый да, неме да берликбиз. Призовойлары да аман тюлдю. Быйыл кёб районладан участвовать этелле, джашла келгенле, Нарсанадан бар, Малокарачайдан бар, Зеленчукдан бар, Джеготадан бар, къайдам, къалгъан миллетлеге да кёб ашыргъан эдик былай стильле. Былтыр 13 участнигибиз бар эди, быйыл 25-ди. Аны айтханым, джылдан джылгъа кёб болуб барады. Къайдам, былай затланы биз эте турмасакъ, аны унутулуб барады. Сёз ючюн, кёб адам чалкъыны уже тута да билмейди. Аны айтханым, ма былайда бюгюн чалкъыны эте билген адамла да барла, чалкъыны джарашдыра билген адамла барла. Къайдам, кёб зат, конкурсла болуб, аны юсюне былайда концерт боллукъ. Къайдам, миллетни былай солургъа деб чакъыргъанбыз. Аллах айтса, къууаныб кетерик болурла. Уже эшек бла атны къатышдырыб башладыла. Тюзге тюз дерге керекди. Но аны биз терс, потому что биз ишлейик, биз аны унутсакъ, мен бюгюн районну аллында турама. Мен анга кёз джабсам, къайдам, къалгъанла тынгылаб къойсала, мен да кесиме джетген джерде аллай бир затчыкъ этсем, къалгъанла да, аны айтханым, келир джылгъа уллу республиканский конкурс этсек, къайдам, джер да бар, миллет да бар, этейик. Бек таб затды, къайдам, кирсиз неме зат болады. Керти, сёз ючюн, былайда бир ёленни хансын да, пиченин да чалабыз. Анга да сууаб, келгенлеге да махтау. Къайдам. Аны айтханым, джыл сайын, Аллах айтса, этиб турлукъбуз бу затны. Хар чалкъычыгъа 5 сотка джер джете эди. Кимге къалай джетгенин чёб атыб алай билдиле. Ала джумушларын тындыргъан заманда джыйылгъан джамагъат Къарачай районну джарыкълыкъ бёлюмю къурагъан концертге къарадыла, район башчы этген къурманлыкъладан кёрдюле. Тау джерде, Хурмет ёзенде орун алды Мара элим. Кюнден кюннге къанат джериб, джашнаса туугъан джерим. Сыртларынгда санаусузду кютюлген малларынг. Хорламланы атын айтдыргъан гёчеб джашларынг. Сыртларынгда эришиуде хар бири участокну къалай дженгил чалгъаны бир, ариу чалгъаны эки, дюрюсю, тазалыгъы, кирсизлиги, къайырмай чалгъаны, кёп затны комиссия къарап, аны тинтип, биринчи, экинчи, ючюнчю орунлагъа чыгъаргъа деп, ма ол джумушда бара турады. Чалкъы эр кишини эри деп бизни миллетден чыкъгъанды. Ол неге айтылгъанды? Айтылгъаны андан ючюндю. Мал бла джашагъанбыз ёмюрю. Къой мал, тууар мал. Алагъа аш хазырларгъа, джыйынлагъа чыгъып, талай джыйын ма былайлада, тюбюне дери, эки Марада да, Къарачайны ичинде, Учкуланда да, Тебердиде да, къалайда да джыйынла болуп, ол затха бек къаты кюрешип, къыш къаллай къыш боллугъуна билмейбиз деп, артыкъ къалгъан игиди деп, бир затчыкъны къоймайын, алай чалып, алай кюрешгендиле. Ну, айтыргъа, бу керек затды. Ма былайда джаш сабийчикле къарап, сейирсинип къарап туралла. Уллуракъла къалай чалгъанларын, чалкъыны къалай тутханларына. Ала да, мени акъылым алайды, джыпчыкъ уясында юренеди учаргъа деп. Кёрген затларын этмей мадарлары джокъду. Энди, шукур Аллахха, район ма бу затны хар джыл сайын бардыргъанына мен бек къууанама. Къууаннганым аны ючюндю. Бусагъатда механизированно чалгъан да этелле, джыйгъан да этелле, тюкле да этелле, алай болгъанлыкъгъа къол чалкъыны унутургъа керек тюйюлбюз. Къол чалкъыны унутсакъ, биз миллетибизни бек уллу адетин унутхан этерикбиз. Чалкъычыла кеслерини ишлерин кереклисича тындырыр ючюн сюдю къарап турду. Биринчи орун алгъаннга 100 000 сом, экинчиге 50 000, ючюнчюге уа 20 000 сом берилликди. Чалкъыгъа чыкъгъан бригадала, джашла, бу 20-гъа деричи санлары алай бир звенода, неме, чалкъыгъа чыгъарыны аллы бла ол звено айланып, элде той-оюн этип, акъсакъаллары болгъан хар немени, бригаданы. Ол акъсакъал былай эркин болгъан, кесин эркин джюрютгенди. Эки джыйын бир-бирлери бла тюбешип къалсала, акъсакъаллары тутуш оюн этип да ойнагъалла, ким хорласа, къайсы бригада хорласа деп. Элни ичи бла ары-бери мен билип да бара элле, неме, элде да адамла бютеу орамгъа чыгъып, тиширыула, къайдам, кимине джанджаулукъ, кимине кёлек, ол чыгъып баргъан джашлагъа аллай саугъала да эте элле. Алай эди, уллу магъана бере элле бу ишге. Элде адам къалмагъанны, эр киши болуп, чалкъы чаллыкъ адам къалмай, бютеу чыгъып сыртха бичен ишлей элле. Бичен ишлемей, малны къышлаталмайса, адетлерибизни унутмазча, атабыз, анабыз кимле болгъанларын унутмазча, къалай ишлегенлерин унутмазча, мындан уллу къыйын ишле азла, кирсиз неме иш болгъанлыкъгъа, танг джарыкъ бла къобуп, ингирги ашхамгъа деричи ишлегенле, 1-2 сагъат солусала солугъалла ашаргъа, эртден азыкъда, кюн ортада. Ансы кюн, салкъын кюн, дырым болмагъан кюн эртдеден ингирге дери чалып тургъанла. Биринчи оруннга Тебердиден Чомаланы Мурат тыйыншлы болду. Экинчи бла ючюнчю орунланы уа Марадан джашла алдыла. Экинчи орунну Тёбен Марадан Лепшокъланы Энвер, ючюнчю орунну уа Огъары Марадан Дудаланы Ринат. Чалкъы, бурундан да айтып туралла, эр кишини эри деп. Къайдам, къыйын спортду, саулукъгъа да иги. Мындан сора да къарыу сынаргъа кёп спорт бар да. Бу да аланы бири. 15 джылдан бери таугъа чыгъып, маллагъа бичен баш этип, чабып тургъанбыз. Быйыл да соревнованияны заранее айтхан элле да, бир 20 кюнню хазырланып, былай иги юйде бачхачыкъла бар элле да, аланы чалып, хазырланып тургъанбыз. Ол кесек тренировка этгеним джарады болур. Быллай конкурсла эте турсала джыл сайын. Ма былтыр 13 адам бар эди, быйыл уже 25 адам. Джыл сайын адам да кёпден кёп. Тренироваться эндиги джыл Бир кесек неме да боллукъду да былай. Соревнованияча дейим, былай беришиу былтыр. Энди мындан ары былай неме этип барсала, тап боллукъ. Сау кюнню узагъына той-оюн тёгерекге джайыла эди. Эришиуле керти, къууанч халда ётдюле. Джанкёзлени Медина, Халкечлени Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла», Къарачай район, Мара. Бу кюнледе Зеленчук районну Архыз таласында Уллу Ата джурт къазауатны тарихи эмда тау аушланы джоллары бла «Заоблачный фронт» деп аталгъан фестиваль бардырылды. Андан Чотчаланы Ахмат хапар айтады. Озгъан кюнледе Архызны Таулу деп аталгъан джеринде Зеленчук районну джаш адамларыны арасында аскерчиликни тарихи эмда аны джоллары бла «Заоблачный фронт» деп этилген фестивальны джабылыуу болгъанды. Бери Архызгъа Зеленчук районундан джаш тёлюсюн джыйып, МВД-ны Зеленчук атлы эмда полицияны общественный советини адамлары келип, башчысы Батчаланы Мухат, джаш адамланы каникулланы кёзюуюнде этген ишлерине багъа бере сёлешдиле. Ала тау джолла бла талай джерде урушла болгъан джерлеге барып, анда эсгертмелеге гокка хансла салгъандыла. Бюгюн келген делегацияны ичинде уа Даусуздан «Риорита» деген сабий тепсеу ансамблни келечилери да бардыла. Архызда сабийле уруш тюзде салыннган солдат палаткагъа кирип, суратладан этилген выставкагъа къарагъандыла, анда болгъан сауут-сабаны кёргендиле. Алгъын заманлада совет аскерчилерини кийимлерин, сауутларын кёрюп, сейирсиннгендиле. Быллай экскурсияла сабийлени патриотлукъгъа кёллерин кёлтюредиле, джигитликге учундурадыла. Аны бла къалмай, МВД-ны Зеленчук атлы ветеран совети бла общественный совети къуллукъчулары сабийлени «Юный турист» деп аталгъан солуу лагерине барып, анда да сабийле кеслерини джашау-турмуш болумларына къалай баргъанларына къарагъандыла. Культура-джарыкълыкъ ишлерин кёргендиле. Общественный советни члени, Зеленчукде ара библиотеканы директору Анна Запорожец ол кюнледе бютеу дуниягъа аты белгили Расул Гамзатовну 100 джыллыгъына атап, сабийлени арасында назму айтыудан конкурс къурагъанды. Анда хорлагъанлагъа саугъала берилгенди. Сабийле тынчлыкъда, шохлукъда ариу джашайдыла, солуйдула. Андан сора уа Зеленчук району бютеуроссия акциягъа къошулуп, каникулланы общественный совет бла МВД-ны Зеленчук атлы советини ветеранлары бла бирге бардыра деп, сабийле кёп ишни этерге джетишгенди. Даусузда «Сосенки» деген лагерде айырып сабийлени саулукъларына аш бла, суу бла да уллу эс бёледиле. Аны бла къалмай, спорт эришиулени да тохтаусуз бардырадыла. Сабийлени аллында патриотлукъгъа, ата джуртларын сюйдюрюрге юретиуню юсю бла сёлешдиле. Ушакъгъа районла арасы следственный управленияны тамадасыны заместители Байчораланы Темирлан, пресс-службаны тамадасы Эркелени Амина, Зеленчук районда МВД-ны бир бёлюмюню тамадасы Панчук Лина, джаш тёлю бла ушакъ эте, сабийле бла да талай тюрлю спорт оюнланы ойнадыла. Ахырында уа МВД-ны къуллукъчулары къурагъан татлы хантланы ашадыла. Чотчаланы Ахмат, Бердилени Расул, «Джангылыкъла». Джайгъы кёзюуде республиканы сабийлери къайда солуйдула, заманларын къалай ашырадыла? Ма ол соруугъа толу джууап излей, Теберди шахарда орун алгъан «Жемчужина Кавказа» атлы сабий лагерге Халкечланы Зумрат барып къарагъанды. Джайгъы кёзюуде сабийлени бир къауумлары къарт аталары бла аналарына къонакъгъа эллеге барадыла. Бир къауумлары уа сабий лагерлеге барып, заманларын зауукълу ашырадыла. Курорт Тебердиде орун алгъан «Жемчужина Кавказа» деген сабий лагерни эртдеден да аты кенг белгилиди. Ары хар джыл сайын да республиканы джер-джеринде сабийле барадыла. Ол ариу тамаша джерде кирсиз хауаны солуйдула. Мында солугъан сабийле кёп тюрлю затлагъа юренедиле. Ингир сайын отну тёгерегине джыйылып, хапарла айтадыла, джырла джырлайдыла, ойнайдыла, тепсейдиле. Сабийлени лагерь бирлешдиреди. Керексиз затла бла кюрешмей, заманларын зауукълу ашырырча мында кёп тюрлю зат барды. Бери келген джашчыкъла бла къызчыкъла лагерде солугъан кёзюулерин кёп заманнга эсде тутарча керти аламат, сейир солуп кетедиле. Даурова Фатима, Халкечлени Зумрат, Анастасия Лой, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джайны ахыр айы, августну ал кюнлери иссилик бла келеди. Бюгюн орта тергеу бла республикада кюндюз 28-30 градус исси, кече да 20-22 градус боллукъду. Тау районлада уа хауа болум андан такъылды. Кюндюз 23-25 градус иссилик болса да, кюн ортадан ингирге кёк кюкюреп джауб, ингири салкъын боллукъду. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орун алгъан элледе кюн бек иссиди. Кюндюз 32-33 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Кечеле да иссидиле, 22-23 градус боллукъдула. Быллай иссиликден къутулургъа излеб, адамланы кёбюсю солургъа таулагъа барадыла. Алай а анда таулада кюнле джауунлу болгъаны себебли, солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.